Ya muraho ndabaramukije inshuti zanje mumeze neza ko mutaza muze kandi mukore partage kugira ngo dukore ikiganiro tunyarukije ndabaha iminota 30 iminota 40 turi live uhamagara ndakwishura canke telefone kuri WhatsApp icyo ushaka cyose. Maze iminsi nakira utubazo twa bya bindi n'abandi abigisha byo guca amafaranga kuri YouTube na Facebook, ngomba nishure abantu 10 atarabiyongereye ko bandi baza kuzabaza ibibazo, ariko ndishura abantu 10. Abantu 10 babajije ngo uko umuntu aca amafaranga kuri YouTube. Murazi ko usanga ndabigisha ukuntu aca amafaranga kuri YouTube, Facebook, nta bindi ndabigisha ibyo kuri Instagram canke Twitter canke TikTok, ivyo n'ibindi, ariko je ndabigisha kuri YouTube gusa. Kandi ndavuga amajambo makeya, nza gusoma commentaire meje kubabwira kwanza ukuntu procedure igenda. Hari abambajije ibibazo bitandukanye. Ubwa mbere kugira ngo umuntu ashe amafaranga kuri YouTube hari amategeko akurikizwa. Ubwa mbere urugurura isheni ya YouTube. Iyo umaze kugurura isheni ya YouTube bayugurura gute? Iyo ufise email canke Gmail ni guha amahirwe yo kuronka isheni ya YouTube. Ubwa mbere iyi YouTube rero urayugurura. Ufise email ya Gmail haje ufise konti ya YouTube, gusa kiba gisigaye nuko uvuga ngo reka dukore YouTube kuri ya Gmail, kuko ushobora kuronka YouTube udafise Gmail. Uko bigenda rero nabwiye kuza gushaka araza kumbaza canke yandike kuri WhatsApp iguma ko ireka aho hejuru canke mpamagare aha nyine turi live kugira ngo abarize n'abandi. WhatsApp irarengana. Ubwa mbere urugurura Gmail cyangwa ukagenda kuri bajya bijejwe aho kwa studio hakwegereye kagufasha kuyikreya, ugakreya konte ya Gmail. Umaze kuba konte ya Gmail hanyuma ugasaba ko ugira YouTube. Rero uko bigenda no kuhe, iyo umaze kuronka konte ya YouTube uca utangira gushaka video zawe. Ndasubiyemo, nimba ugomba guca amafaranga ushaka video zawe, ugiye ushaka video z'abandi nta mahirwe ndaguha, kubera ko ni ibintu bisaba guhinga burebure utazi kubihindura. Kirese ushaka twa tundi tugufi tudakwiza umunota bitwa ma story tujya turashaka kuzoguha amafaranga mubona to natwo tugusaba ibintu byinshi udashobora kubona. Ndiko ndabigisha kuri video wikoreye y'umunota 2, 10, isaha bashira kuri YouTube yawe, abantu bayikunze bakayiraba ni sawa, batayikunze ushira ku yindi. Uko ushaka video nyinshi ni kuronka amahirwe kuzogera kuri bya bintu bizokugeza aho usha amafaranga. Ni kuvuga yuko umaze kuronka konti ya YouTube, ubwa mbere shirako video ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, uje usaba abantu kugukorera sabone canke subscribe. Niba kwiza abantu 1000 uzoburosa amahirwe yo gutangira yo gusaba guca amafaranga kuri YouTube. Ariko iruhande y'abantu 1000 uronka na 4K canke 4000 vya watching time hours, amasaha vya bintu vya washizeko babiravye babikunze. Rero iyo umaze kuronka 4000 vy'amasaha yiyongera ku subscriber 1000 neza cyane, aho uri hose uburekuriwe gutangira guca amafaranga. Ugiriwe amahirwe ukabura carabwa n'abantu benshi, ukorabwa n'abantu benshi, ukurabwa n'abantu benshi ni kuronka amafaranga menshi. Utangira gukora kuva uyu munsi usaba kuba monetize. Hari ahantu hafyonda email irahaguha, winjiye indani muri canke muri YouTube studio ukapplyinga, ugira apply, ni gusaba YouTube shiraba video zawe, ciza kuraba video zawe karaba ko ari ziwa wikoreye atari z'abandi bantu. Okay, gasanga nizo bigaca ikwemerera. Kuva uyu munsi utangira gushaka video ushizeko igatangira kwinjiriza amafaranga. Wumve neza, kugera uyu munsi utanguriyeko ama views warose ubwa mbere, amasaha n'ibiki, ivyo ntibihembegwa, ni vyakugereje kuri wa mwanya wo guhembwa, wo gutangira guhembwa amafaranga cyangwa gusaba. Ntibabiharura, batangira guharura uwo munsi usabiyeko kandi bakakwemerera. No kuvuga hari abazikoresha ntibasabe guca amafaranga, bakazikoresha ari kwinezereza, ari jambo ry'Imana, mugo ntibasabe kwamamaza.
amafaranga ava hehe? Amafaranga ava mu bintu bita ad. Iyo uriko urakina video uri mu bihugu byamamaza hazamwo publicité y'ibintu runaka, abantu batanga amafaranga nibo aba YouTuber bahembwa. Umuntu ashaka guhembwa kuva ku 100 gushika ku 1000 ivyo ndabibabwira nk'umuntu ayaca, sinababwira yo nca mugabo mu by'ukuri ndayaca kandi menshi. Urumva Facebook nzo bivuga undi munsi, reka tuvuge kuri YouTube. Nuko rero uko ushirako video uyiravye wese ahari, amafaranga ya YouTube aza ari duke cyane. Umuntu akuravye ni nkuko atacaguhaye kubera ashobora kuguha akasente akantu ataco kamaze. Ni kuvuga ntimuze mugire inzigo yo kuraba umuntu kubera umuravye canke wareka ntacahomba. Urumva ikindi kintu gukorera umuntu subscribe ntaco biguhombya. Nama posting umuntu ngaha avuga ati mugirire sabone nkabona murasi. Gusa je ndashima ko na postinze Munezero Chanceline ndabona ndanditse commentaire, narabonye yuko indirimbo yiwe yakoze y'Imana iryoshe cyane, mwarayiravye kandi yashegera ku views 4,000 byanezereye nayiravye. Rero nawe bumpa link ndagushirire ko mugo muze mwerekana urukundo mufashe bene wanyu. Reka tubandanye ivyo niko ndababwira byo guhemba amafaranga natandukiriye ibindi mu mbabarire. Nuko rero iyo umaze gutangira guca amafaranga kuri YouTube ni kuvuga ko ugumushako video zawe urabwa na bakeya, never give up, nturuhe nturambirwe. Ukuronka urabwa n'umwe 2 3 nivyo bizogushikana ku mahirwe yo kugera kuvyo wifuza. Rero umunsi ushobora kutarabwa ejo ukarabwa. Nuko ikindi kintu gisabwa kuri YouTube kugira ngo uca amafaranga n'igiki, ntibaguhaye ugira apply nimba kwije babantu 4,000 y'amasaha 4,000 n'abantu 1,000 bagukurikira bakoze subscribe kandi buri munsi bamuduga. Urumva nta kibazo, ni avantage yawe. Ukazogeraho rukwiza 100,000 ukaronka ikintu bita silver award, kagashimwe baho umuntu akuje 100,000 kuri YouTube. Rero ndiko ndabereka uburyo ushobora gukora kandi n'ukuri ntibigoye. Ushobora gushaka video yose ushaka kuri YouTube, gusa yiwawe wikoreye ushaka. Waba uri kurarira ni content, waba uri kuratwenga ni content, waba uri kuratamba iyo ni content imwe yasaze, ahubwo baranakuraba cyane. Waba uri kuriruka uzi kwiruka, fata uri kuriruka ushireko. Sinzi ukuntu mu buri mu posting. Nimba uri kurarima, ifata uri kurarima ni content nziza. Uri kurasoroma ni content nziza. Uri kuramesura ni content nziza. Abazungu ntibazi ko abantu bamesuza intoki, bamesuza mu mashini. Ntibabazi yuko umuntu amesura n'intoki gutya hanyuma akagira akaba baratangara. Ariko mwe ntimubikora kubera iki? Utazi umuti awunyako. Umurengana ama content muri afise mukaja mu bintu bitagira akamaro, ukaza gutora ivyo ubundi yakoze. Kandi mukora content ufise Android, ibi ndababwira please bikorwa ni telefone iyi. Suba mu zuro nko computer ngo zuro nko iki oya. None nk'ubu siniko ndifata video. Iyi video nkashirishira kuri YouTube. Iyi ndiko ndifata ngaha. Ninaheza kuganiriza mwebwe ndayishira kuri YouTube yanje. Abantu bazi bayirabireyo hanyuma nca ndonka amafaranga. Mwavyumvise? Nawe ibi ntiwo bigira none ugira ngo ni bigoye. Gusa muza mutora ivy'abandi. Kandi ivy'abandi YouTube ntibiguhembera. Ego birashaka kugeza aho ronka aba subscribe 1,000 ariko za watching time waronka. Baje gusurveya kugenzura basanga barose abantu mugabo ama watching time ari ku video atari gwawe, kandi bishabisaba kuyifuta kugira ushe kwizi wawe. Uyifuse ya masaha acagenda. Nimumva bivyunguriki. Gira amahoro rero aho karagacenda baciriye. Ngoma ndababwira urukuntu amafaranga aza nahaja yaje. Ubwa mbere iyo umaze gusaba YouTube yuko iguhemba, ndasabye YouTube ko impemba muri hantu bita apply, ko applyinga gusaba ikintu cyo gikurikira. YouTube irakwemerera ceka kwanyira. Iyo kwemereye niho ngire mvuge. Ikwemereye ikikurungikira ikintu bita AdSense, kuko ubashizemo nitwa naka mbangaha komine intara byose ubako. Urumva ahuba byose. Please umpaye link ngaha, sivyo link bayitanga kuri WhatsApp yanje. Kuri WhatsApp ukandika ko n'amajambo shaka ko ntangaza. Ivyo utanditse ko sindabishirako, utanditse ko ikintu ndayitanga uko nyene. Murakoze. Hanyuma ndiko mbwira witwa Dieu. Merci. Ndabandanya. YouTube ikikurungikira AdSense ahantu ba. Nimba mu Kamenge, nimba muri Zambia, nimba mu Burayi,
ikikurungikira imita AdSense kuri ya adresse watanga i Bujumbura Brevoir de Liprona nimero 10. AdSense kiva muri Irlande, ni igipapuro bita AdSense. Sorry, ndihenze gatoya. Imbere yo kurungika AdSense ibanza kurungikira ikintu bita verification n'utunimero bakurungikira twibanga bakaraba ati wewe witwa Daniel Mugisha twarabonye ba Mukamenge kujya gatatu nimero 10, reka tukurungikire verification. Bagaca kurungikira verification kuri yabarabara bavuga ni nimero hamwuba, bagaca kurungikiraho bawo igaciza ikageraho. Wowe inimero zimwe ndani muri mwibahasha utabura ukazibona, ugacugenda muri AdSense ya AdSense yawe. Hari ahantu ufyonda byose no bibigisha wowe bageze kwiyo step, aho hantu ugacufyondaho ugaca winjizamo za nimero bakurungikiye. YouTube ikibona ati okay wa muntu mubareyere kweri niwe kandi abahahandi. Icyo bashaka ni giki? Haro procedure za kuvuga mu nyuma y'ukuntu bagusaba kugira konte banke bazocisha ko ya mafaranga. Bisaba yuko babona yuko igihugu urimo naho uri kutabesha, kuko nka AdSense z'iburaya usanga zihemba menshi gusumba izo muri Afrika. Rero banka kubesha ngo uri buraya uri muri Afrika, niyo mpamvu bakubaza aho uri, ivyo bintu byose bakabirungika aho hantu usanzwe uba. Reka dukomeze. Bakurungika verification ukinjizamwo, bagaca babona yuko okay wa muntu niwe twa tuntu koko twarungitse aratwinjijemo. Bagaca babwira ati okay igikurikira rero gumukora aho bushira ko video buri munsi gumukora amafaranga yiyandika kuva uyo munsi. Urumva ukuravye wese kuva bakwemereye utangira kwinjiza amafaranga. Gushigiye uzokwiza amafaranga 70 mu mafaranga y'amadolari 70 niho utangira kurotira kuduga hejuru, bahera kuri sebutani utangira kurotira. Ushaka kuvuga ati uri kuregera muri AdSense kuvuga ati genzo nzorotera kuri 1000, n'icyo gihe hata kuri 1000 ntiwe yarekura ngo agende kuri konte yawe. Ariko mu bavuga ati ntaco uragira ay 70 canke 100 ni sawa ko mu misi 28 buri kwezi barayarungika kuri konte yawe. Aca kuri AdSense ukaja kuri website ya AdSense ukinjizamo za nimero za AdSense baguha, ukacibona amafaranga wahembwe, tagise bayikuyeko. Hanyuma ayo mafaranga bagashobora kurungikira kuri konte yawe, agaca ashika kuri konte yawe mu misi 28. Murabyumva neza, imisi 28 niho bahembwa. 28 yaheze, apana iyo tarakora yo mu kwezi kwaheze. Nk'ubu kwezi turimo ntibarahembwa, mubwo bazohembwa ubu ni bahembwa ukwezi, ni bahembwa mu kwezi bazohembwa amafaranga mu kwezi kwaheze. Ubwo umufise y'ukwezi kandi yuko z'amakosa baragukura muri monetize. Bagukuye muri monetize rero hamwe ongera guhembwa za ad ntibazicishemwo, ushizemo nk'ama prono cyangwa ugashiramwo bya bintu by'ibiterasoni canke iby'abandi bantu bakabona wa uri kuri exagera, baragukuramwo. Bagukuyemo rero amafaranga kiri kuri AdSense babwirizwa kuyaguhemba no kuba bakuye muri monetize mu kwezi kuzoza kandi waravuyemwo, mugabo nta yandi yongera kujako. Ucahongera gufuta video ukaraba ibyo hize katari byiza, hanyuma ukazosubiza ko izindi video kandi zishasha ziza zifuta ya makosa bakoze, ukongera kuronka za watching time n'ibiki. Ushobora gusanga byishwe na video imwe canke zibiri uzifuse, izisigaye ko zikaziguma ari ziwawe zikatangira kuguma zihemba. No kuvuga ngo video ni nk'umuri mu office, niyo bimaze ku mwaka, mu mwaka uzikayimaze ikarabwa miliyoni, mu mwaka uzikarabwa miliyoni 2, wawe miliyoni wagiye ko n'undi bagomba guhembera, vyuze ugiye ko bagomba guhembera. Nta kuvuga ngo video birasaza, no, ivyo nibaza ko muvyumva neza. Turakomeje. Bamaze gukurungikira AdSense, gituma mvuga nyarutsa mfise iminota mikeya. Bamaze gukurungikira AdSense ahantu herereye, wewe uca uyicollectinga nayo, umva ko bamaze kuyiregera ukayihuza na ya konte yawe. Hari ikintu rero ahantu amafaranga ava kuri AdSense aja ni ku konte yawe uwuguruye, konte uwuguruye. Please kora share partage ikiganiro kubera shaka ko gihera ningoga kubera mfise umwanya mutoya. Muri abantu 60 mugonkeneye ko abantu benshi kugira ngo mwumve iki cigwa byihuse, kandi nzo ndakibategura buri gihe kuko ndabona muguma mubimbaza ndabibigisha, mugabo muguma mubimbaza. Commentaire zisema mpejeje nayo babwiye. Hanyuma bamaze gukurikira ibyo bintu rero muri hariya muri AdSense hari baragusaba ikintu bita konte. AdSense yawe konte n'ibiki byose ukabyemeza na konte, uhembegwa ko konte, ubwirizwa kugurura konte ifise mwene aka zimwe mwenizi. Kanyegeza amanimero yanje ndabereke. Donc visa
nibaza ko muyibona mwene iyi iyo uguriye mwene iyi canke ngire gutya nimba bicirise sinzi ngira gutya niho bicuruye kuri mwebwe urabibona iyi rero iyo yifise iyi ni mwene muca ITM ugenda hahandi kuri za mashini ubona bagenda bakinjiza muri ziya mashini automatikema ugatora amafaranga ukeneye nuko iyi banki rero ugenda ukayugurura muri KCB ni muri mu Burundi Bankobo canke BCB canke KCB ahariho hose ushaka Interbank uragenda ukayugururamwo iyi bagaca bayiguha za nimero baguhaye ziyi nizo ucuhuza na ya AdSense ata amafaranga azova kuri AdSense uzazoca aja ngaha urumva ni form wuzuza mugabo iri kuri website ntacongera kuvugana na internet na Google sorry ntacongera kuvugana nande aya mafaranga na ya Google yo muri Irlande niyo ihimbaye amafaranga wowe umaze kuzuza ibi bintu umurima w'isangi urose umurima w'isangi ucuwiguna ngaho gusa cyuza ukora gusa uzugende ufata video umuntu uririmba indirimbo wishirirako ugomvye ngo reka camahera uratamba umuziki gusa wawe ukishirirako amafaranga akaba arinjiye uvuze ngo ngomba guca amafaranga ugenda ukora umuntu haruka amafata video ukamukoresha interview ugashirako amafaranga akaba yinjiye uvuze ngo ngomba guca amafaranga uragenda ukagenda ukicara nimburira ukarira ugashirako amafaranga akaba arinjiye muramba barira ndiko ndabaha ubugero bwishi kuko ntihabura ukiza kumva wowe ushoboye nimba wigisha nimba uri teacher nimba uri uvuze gitari nimba uri umuntu habona ufisema ingabire nyinshi usanga batazikoresha usanga zivuza piano neza rakubita piano cyo binyigisha ahubwo ugasanga ayivugiriza ubusa azivuza piano akayivugiriza ubusa murabyumva akumva ikintu akayivugiriza ubusa ntayigurishe ntayicuruza ngo aronke amafaranga zamurabigurisha rero nuko maze kuyihuza be n'intuze yawe iyi konti yawe amafaranga atangira kuva kuri AdSense rero agenda kuri konti umuntu akuravye wese nababwiye kuzigira amafaranga ari ikindi ntobabwira ntokubagira kubabwira hari abantu babaraba dufate bari nko mu Burundi mu bihugu bitamamaza abo mu Burundi ntihamamaza ariko nawe kukuraba bifise akamaro kanini kuko umuntu akuravye wese agusigira ikintu iyo atagusigiye amahera YouTube irabona ati wa muntu ari kubana bari baramukina ari benshi ati ni benshi kweri umuntu ibintu biraryoshe reka hariho urugeze ugezako bagaca bayisuggestinga abandi bantu video yawe bakayereka n'abantu bitari bikenewe kubera abona ko uri kurarabwa cyane byumvikana ko rero kurabwa so uvuga ngo urabwa n'abantu bari ahantu binjiza amafaranga gusa hariho views mu by'ukuri bakuraba nkazije bafyonda ko umusegonda magacavako atakanya karahera ugasanga ijya views irinjiye ko barerekanye ko abantu 100 bakuravye mugo mu bantu 100 ugasanga bakuravye umunota umwe canke amasegonda 10 ni bake mwico gihe rero hariho views udashobora guhemberwa ariko ntacyuhomba kuko n'ujya kuravye base views yagiye ko abantu barabona ko arabwe n'abantu benshi nuko rero umuntu aca amafaranga kuri Facebook canke YouTube Facebook nzoyivuga ko ariko nayo na Facebook ibi ndababwiye niko bipanze procedure ni yinyene gusa ho watching time babitandukanye nibi vya YouTube nibiki kubera ko ho ubona bakuraba cyane ahantu ubona urabwa cyane bagusaba ibirenze ibyo bagusaba handi ni kuvuga ngo turabati ko mara kuri Facebook rero baraba umuntu cyane reka nshini Facebook yo nayo usanga views baguhemba make kandi ugasanga nimba kuri Facebook bavuga ngo tuzoguha sente 10 kuri views imwe ugasanga nko kuri Facebook kuri views bagashaka guha sente imwe yonyene gusa urumva ko ucusanga wo tumukoresha ya YouTube isa nkigoye mugo mu byukuri uravye abantu bayikoresha nibo abantu bateye imbere kuko niyo yonyene ushaka gukoresha guha inyungu y'ivyo wakoze izindi zose urazikoresha hari gihe utaronka amafaranga hani gihe yaronka mugabo inyungu cane bugiri kuri YouTube bantu b'Imana umuntu wese agomba kugerageza icensi yiwe fata umutahe mukeya wigure telefone nziza canke kamera ugure YouTube no kuri ubikora ubikunze umara igihe uvumiriye umwaka umuzohomba ariko ubundi mwaka uzohora winjiza igihumbi cy'amafaranga utazi yava umenga avuye mu ijuru kubigira nasobanukirwa ni gute abantu barabaka ama etage ukabona umuntu muri studio yifitiye muri quartier yigiriye muri studio asohoye akaririmbo ukabona misi mike yaravumye yarose amafaranga yakuye hehe kubera iki umunwa gusa
ukabona umuntu muri bamwe mwishanye muri quartier ntaca afise akora, ukabona gusa yigira kuri ifite Android yiwe aguma yipostingira utuntu, mu minsi mike yuko azobona aguze imodoka ngo yivye. Oya ntiyivye, amafaranga yavuye hehe? Hejuru abavuga mbere ko ava kwa shetani, ariko ibisinda vyemeza jewe ni Imana iha abantu. Imana irazi ko dukeneye kubaho, itanga opportunity canke akaryo ko kugira ngo abantu babeho. Ni ukuvuga ko rero wewe ushoboye kugira content yawe ukayishira kuri YouTube yawe wakreye, amafaranga arinjira, ata muntu ugiye kwiba, ata muntu ugiye gusaba, ukaba boss, ukaba umukire. Niyo mpamvu uzobona baje ba Isaac TV bakina Umukubito, ukabona ba Silent Vibe, ukabona bariko baragira ama channel, bariko barakoresha interview abantu, bariko baronkera amafaranga. Amafaranga ava hehe? Umuntu ashobora kubakwa inzu akagura urupangu, amafaranga ntumubona aho yavuye, nahava nta handi. Uku n'ukuri ndiko ndababwira kandi sindiko ndabahenda. So je rero abantu ndazi barankunda kuko nanje ndabakunda. Je ndabigisha ibintu by'akamaro kandi for free. Icyo ndagusaba gusubiza ugomba kunkurikira, uragira follow, ubishaka utabishatse ukabireka, canke ukagira like page kugira ngo ngiye live nkuko iyo utabikoze ivyo ntumbona, uza kubona navuye ko nimba ufise ikibazo ntukintu ukuntu gishikiriza. So ngomba nsome commentaire rero, hanyuma neza gusoma commentaire ndaza hari ginza gusanga hari ababaza ivyo nishuye, ninasanga hariho ababajije ivyo ntishuye ndaheza ndavyishure murakoze, kandi azisubira ku mashini. Ndazisubira ku mashini. Ndihangana ndazisomera hano ku mashini. Yes. Ni umwanya wo gusoma commentaire. Umuntu ashaka arahamagara kuri ya telefone nababwira ngiyi imbere yanje nayo. Ye murambabarira wowe yahamagaye sinamwumvise yarizimije. Ariko ndayakije irikiraka. Wowe yahamagaye sinamwumvise, mwihangana ashasubira muhamagare, hanyuma ngo masome commentaire nce ndabishura. Abantu barakize ni mwabimenya abantu banje. Nta muntu wo mu Burundi ashaka kwigisha ukuntu uca amafaranga kubera yuko bafise inzigo. Mumbabarire ndi Murundi, mugabo je totalement datandukanye na beshi kubera ko ndakwereka uburyo uronka amafaranga. Sino yaguha kubera nta mfise, sinone ndayo bakwiza. No mu misi yeze nahaye aba top fans narenze ngo ndonka nk'ijana, nshasanga haje nk'amajana ngahe, nuko naciye ndabagabanya 2000 kubera mbaye ndoro nkabenda bakwiza. Nari nateguye ko nabahana 5000 nayo bitokunda, kandi aho nahaye no mbona bidoga muri commentaire. Mumbabarire nzobaha ivyo fise, nibi n'ibintu ndiko ndabaha ku busanzwe. Reka tuze ngaha turabe rero commentaire hariko 15. Ndahera ku ya mbere. Iya mbere ivuga ngo ikiganiro ndagifatiye hagati wongerera warazima. Nariko mvuga kubijanye n'ukuntu abantu baca amafaranga kuri YouTube na Facebook. Uyu ni witwa Ilkaf Best Augustin. Wowe nakwishuye nuko nyene ndiko nigisha abantu baca amafaranga kuri YouTube mu majambo makeya. Niba nyandikira kuri WhatsApp harashaza ko link ziriko ama video nigishije kandi byimbitse ukuntu baca amafaranga kuri YouTube na Facebook. Ivyo rero ubikeneye uraza guca usanga uraca kuri WhatsApp yanje unyandikire, hanyuma ucubona message za automatiquement. Link ziza za mbere biranditse ko mu Kirundi ucufyondako, kandi navyigishije mu Kirundi. Iyi ni avantage novuga isumbye ibindi byose. Turabandanije commentaire ya kabiri. Commentaire ya kabiri ivuga ngo okay murakoze. Sorry. Okay murakoze kunyigisho, twigishe ukuntu bugurura YouTube mutama wanje. Ukuntu bugurura YouTube, ja muri ifate video kwanza, ubanze uyifate video, uyifate ubone ko wayifashe. Weje kwifata video uce uyishira muri galeri ya telefone yawe, urazishira muri galeri, weje kuyifata. Hanyuma ufata ya video utugenda muri galeri uyitore, mugo banze gushira amafaranga menshi atuma uja kura video ya YouTube ama mega sumba ajya bamushiramo. Nk'akarorero genda ugura ama mega y'ibihumbi 200, uyagura ubwo nyene ugiye ukora icyo kintu, cyangwa ushiramo ajya y'ibihumbi 10 amara ukwezi.
ni inzira zirinda guhaye utabikoze gutyo ntuzori gungora kandi ntibihunda uca ufata ya video wamaze gushiramo ya mega uce ugira partage ufyonde kuri ka option ka YouTube gatukura aho woyihaye nk'umuntu kuri WhatsApp uraza ugomba aho kwishyira kuri WhatsApp ugenda ufyonda kuri WhatsApp hanyuma ugashobora buyiha hagiye uza gucagura YouTube ucuyiha YouTube kubera ko atakontu ufiseyo bacabwira ati nyaboneka nubwo uyishize ngaha haca haza aho wandika izina rya YouTube uca wandika ngo ndayise Live TV canke Indundi TV canke izina ryanje TV shugitako canke izina ryawe gusa TV ntunayishire ku ntangorane hepfo ashaka kwereka ngo gira titre rero umutwe w'iyi video ugacuvuga ati iyi video biza mu Congereza canke mu Gifaransa bivana n'umukoresha iyi video ndayise inyigisho zo guca amafaranga kuri YouTube canke ndayise inyigisho z'abakundana ugaca wandikako hepfo ugacuvuga ati none iyi video iraraba abana canke iraba abantu bakuze ugaca hepfo ugaca weka hepfo ugacugira shira wemeza ukano ko hepfo uza bakwerekana hari utuntu tubiri wemeza ko yes na no uca wemeza hepfo bagomba yes wacha wemeza hepfo zameza yes uwo mubandanye ikindi cya kabiri niyo utoba wakoze na kimwe mu binda kubwiye ushobora kushira ko video ikagenda kuri YouTube ikagerako na YouTube utayisi zina na video utayisi zina uburose konti ya YouTube kuko mukanya ucuja muri kakano ka YouTube gafyondako gasha kuguruka mukanya kakwereka ko ari video washize ko ya mbere ubundi bushakashatsi urabwikorera ibindi navyo ushobora n'undi muntu akabigufasha cyangwa ukaza kuri WhatsApp ukandungika voice audio please apana kwandika wanditse sinda kuyishura abantu mwese mwanyandikiye murazi ko ntabishura jewe nishura umuntu arungitse audio kubera sina mwanya wo gusoma message no kuzandika niyo nsomye sinkwishura mugabo audio ndayumvirije ari ngufi nca ndakwishura murumva ko bitandukanye kuko habreko message nk'igihumbi canke zirenga murumva ko ntoca nishura mwese mu buryo bwo kwandika naka kazi sino gakora nkora kugira amahoro komantari ya gatatu narabarungikiye link yanje ya YouTube muze mumfashe kugira partage kuri kugira ngire abasabone benshi murakoze ndaza kuyishirako vraiment s'il vous plaît ndayishirako nukuri nta kibazo n'ubu nimbiri ko ntara bigukorera bunyene agashija kaho hejuru nta kibazo je ndabafasha ni gufashanya kandi reka tubandanye izi nyigisho zimeze neza cyane muhezagirwe kuko ziratwubaka msaza yes ndabafasha kuko you my best friend nanje urumva ndazi nanje barabinyigishije but in former time navyize ku mafaranga ariko je ndabahera ubusa kubera ko ndabakunda rero ntitwaza duca amafaranga twese abantu badukurikira none bayikreya gute YouTube mpejeje kuvyigisha ubunyene wavyumvise nibaza ko wayandisiye commentaire igihe ntari bwabivuge wowe iyo ushize ko video iri kreya yonyene ugombye ko bayigukereya naho ugenda muri studio ahantu hakwegereye bagiye muri twa tu office usanga dukora ibyo bintu tw'imiziki ukavuga ati nkeneye mu nkorere chaîne ya YouTube ugashobora 5,000 by'amarundi canke nk'ibihumbi 10 bahugira n'ibindi canke je nkabigufasha ngaha mfise akanya ariko kuko muri beshi nasanze ndazibafasha basanga bamwe bantesha umutwe ntibanazikoreshe ngaha naberese zo maze gukereya abantu bagashaka video imwe canke zibiri kandi natayisaha yose ndiko ndamufasha muca mutangara niyo mpamvu ugomba ko ndagufasha gukereya chaîne ya YouTube ubanza kunyereka ko ufise ibyo gushirako ukampa video yawe imwe ziri zitatu nkabona ko ukeneye gufasha koko utazontesha umwanya w'ubusa nkaca ndagufasha kuyikereya nuko bigenda komantere rero zindi comment zindi zindira bigenda gute kuri Facebook ni hanyuma uyu no witwa Olivier Bukuru ni Facebook nzoyibigisha hanyuma uyu munsi ndi kuri YouTube twagiye hepfo
mbega ubunini we hajya ungana uko nuko ungana ndaterura ndi king mugo mvyibusha hejuru nyine kubera ko nterura ngi body kubera ko ubuzima tubaye mutateruye niho wacumeneka iyo mpamvu ubona iki cyaje cyavyimbye kubera ko ndaterura hepfo nta nubwo byibushe cyane hepfo n'ibisanzwe nubona fisi iki gusa gifuwa nuko reka dukomeze mbenda batwenza ubundi baca mu kuyikreako mu kuyikreako numvise ko ngo bariko hariko nimero z'i Burundi ntuhembwa mpa umuco abo bantu bariko barayikora mu Burundi ntibahembwa nimba barije Facebook naho nyene barahembwa mugo biragoye bisaba utundi tuntu okay reka tubandanye ariko nzobigishije Facebook hanyuma ariko YouTube yo yahuri hose urahembwa no mu Burundi ni sawa kuko nturabwa nabo mu Burundi gusa twagiye kukurikira anishuye Terence reka tubandanye kubitwa Uwimana Joseline yavuze ngo jewe nzoguma ndaguha views ushaka uzondungikira baguhembye wewe kuko nka jewe kugira ndabitahure byosaba ko ndagusanga ahuri na telefone urantwengeje shaje zirine je ndumva no kuri no kwigisha no kuri naragiye kigoye kirimo tubandanye ndiko ndarabana kuri YouTube okay Papa Gift navuze ngo we ni sawa uriko urigisha ubumenyi ku mbuga ataka noti twashoye ni byiza cyane ego shagiti rega bangu Gift ibintu n'abantu ni gufashanya no kugira gute okay tubandanye gusa ndashima ko mubishima bamwe hariho mubwo n'abatabishima usanga batukana nko muri commentaire nkara umuntu abantu utakariza umwanya ugomba ko mwubakana ugasanga bamwe babyishimira ugasanga ni hamwe bavuga nyine ngo abarundi barisuzuguza ugasanga nyine abarundi rya jambo rikagaruka yes Eric Gikundiro n'umufollowers wanje ndakwemera we nawe ndazi ntugotwa dukomeze kugukurikira Eric Gikundiro sawa sha Eric hanyuma mumfashe kugira sabone ni wa wundi navuga ko aho kuri WhatsApp nza kumufasha ndakurondera unyibwire kabisa oya jewe aha urambona ndunyene nta mwanya wo kwibwira na wundi uhari aha nakwibwiye urambona nduyu nyene ubona nanahagurutse mwambonye sinzi ibindi ushaka nitwa Daniel Mugisha ndi Umurundi mvuka mu ntara y'Ingozi ubu mba iburaya habindi ikindi naco sindi umusore ndi umugabo yubatse mbana n'umuryango wanje inkumi mutekereze Juva ntahi uyu ni sinahora ndagukurikirana reka ntangure wari waracitswe sha ego nukuri none umuntu yokugura gute YouTube wewe yanditse ngira ntaravuga ko yugurura nibaza ko nabivuze ikiganiro ndagifatiye hagati wongira resume nakwishuye nawe okay murakoze ku nyigisho twigishe ukuntu bugurura YouTube mutamba wanje nabivuze nabikwigishije wewe bwana Alexi warungitse link nawe nabivuze ko nayizigize hanyuma izi nyigisho nawe we nakwishuye duhe nimero ya WhatsApp mutama canke uduhe link yawe
my friend nimero ya WhatsApp iraho hejuru canke kwayo majambo nyene ya mbere wabonye muri notification biranditse ko nimero ya WhatsApp yanje niyo nyene. Tubandanye hano. Niwubahwe Mutama, wewe wigisha ivyubaka, niyo mpamvu nzaguma kunkurikirana welcome, nkurikirane ukore na partage kugira n'abandi ngo bankurikirane, kuko ndabigisha ibintu by'akamaro. I'm sure ko ibintu ndabigisha ari iby'akamaro n'ukuri, yego vraiment. Kandi ababizi n'abaze gutangira guca amafaranga. Kuva je natangiye gukoresha YouTube mu mwaka wa 2015, niwagenda kuri YouTube yanje Daniel Mugisha uza gucubona ko natangiye gukora muri 2015. Rero no kuvuga ko hari abantu benshi bagiye binjira, batangiye guca amafaranga. Hari umuntu ntuzongera afite cyangwa kubaza kubijanye n'ibyo tukora. Reka tugende rero dukomeze hano twigisha abantu amajambo makeya, ariko ndaraba commentaire zasigaye. Ni sawa wondonsa nimero yawe, wowe nakubwiye ko ari kuri ntuzenya. Ubundi bite kandi usanga utaragemurira bunyo. Oya ujya vraiment niyo ntamugemurira nawe uramugemurira, kubera ko nimba uzi ko yatwaye yaduhaye ko urumva ntagiye wica ugendayo. Kugira page iduge n'ingoga wokora iki? Ikindi ko numvise ngo umuntu akugururiye YouTube ari hanze ngo birafasha cyane kurusha uyugururiye ngaha mu Burundi. Nivyo? Oya sivyo. Kugurura YouTube mu Burundi no kuyugururira hanze ntaco byose nico kimwe, nta na kimwe. Ahubwo ibyo ushirako nivyo biguhaye amahirwe kugira ngo ugere ku mafaranga. Kumbere mu guca amafaranga gusa hariho ubudasa. Iyo utangiye guca amafaranga hariho ubudasa bw'umuntu ari mu Burundi n'umuntu ari hanze. Kubera uri hanze aronka menshi, uri mu Burundi akaronka makeya. Ariko nta kintu novuga ngo special no kugira ngo bigenda guca kugira ngo uri mu Burundi aronke menshi, uri hanze aronka. Ahubwo niko bipanze. Ibihugu biri hanze biteye imbere, byo hanze biteye imbere n'abantu babiraba. Urumva ko hari bihugu byamamaza n'ibitamamaza, mugabo kuyugurura aho yugururiye hose byo nico kimwe. Ariko bavuze kuri page rero itandukanye na YouTube. Ivyo nibaza ko ari bya Facebook, sivyo ariko ndigisha. Nimba numvise nabi aho ni mu kiganiro gikurikira. Sali, nashaka mumbwire ibikoresho bikenewe kugira video yo gushira kuri YouTube imere neza. Ibikoresho bikenewe kuri video gushira kuri YouTube, icambere ni projet ya editing yo editinga. Imashini nimba uyifise, utayifise naho ufatisha telefone yawe. Ivyo ufashe ushizeko, si kuvuga ngo video imera nabi. Ufise telefone ifata neza, video ndishobora kumera nabi, uravyumva nawe. Mugo ufise telefone ifata nabi, video imera nabi. Nta kindi bikenewe n'ivyo gusa. Wifashije ka video bivanye n'ivyo ukora gukora n'ivyo ushatse kwerekana. Ubwiza bwa video nibiyirimwo. Hariho usanga itabona neza, mugabo kubera ibintu biyirimwo abantu bakayiraba ikaronka n'ama views 1 million. Grand merci beaucoup. Jewe ndiko ndagukurikira, nubwo ikiganiro nagifatiye hagati numvise vyinshi, ndakomeza nkukurikire, nzokubwira uko bimeze. Thank you, welcome. Genda hari vraiment uraza umbwire uko bimeze, nzokwishura. Uze utanga programme y'ibiganiro vyawe kugira tuze tumenye umwanya tukurikiranira w'inyigisho nk'izo, kuko utatubwiye programme biraducika. Ibiganiro biba online
ikintu cya mbere ukora sinokwama nababwiye porogaramu yanje kuko nanje porogaramu ntayomenya bivana no kundose umwanya ahubwo kora follow na like kuri page niyo nzoba navuye ko ikiganiro kiba kiriko ucuruza ukagikurikira ngaha nyene mu nyuma. Ikindi naco no kuri YouTube uyogira subscribe yanje Daniel Mugisha nyene ikiganiro nagishizeko naho gaco kirabayo no kuvuga ngo n'ahantu babiri ntushobora kumbura icyo nashize ko uracumbura ngo none havuye kumbura uhomba kubaza nyene turi live mugabo nta gito bakora ko wamagaye ngaha nta wahamagaye reka dukomeze ubundi yavuze ngo punguza kurya mpunguza ahubwo n'ubu ngomba ngiye ngo mpunguze kurya kubera iki uzi igihe twamaze tutahiro turonka ivyo turya reka turya ahubwo ubundi agaca avuga ngo hano yavuze ngo Daniel tubwire ufise konte ni iki kindi ubusabwa kugira amahera akugereko kabisa turagukurikirana nabivuze ufise konte nta kindi gisabwa navuze ko ni bitatu usabwa kuba ufise YouTube ukagira abantu 1000 bagukurikira ukagira watching 4000 time ukagira AdSense ukagira konte yuguruye yawe ya banki runaka icyo gisigaye ni video ushaka ko zikakwinjiza amafaranga akaza muri ivyo bintu uko bigenda nabivuze. Uyu mukobwa nakate ntituri ko tukumva neza okay ubu yakase nanje navyumva ko bitameze neza naciye ndamukata numva ko amajwi avuga yisubiramo mwihangane aho bitagenze neza ariko ibyo twavugana byari bimwerekeye cyane no kuvuga ngo wo kumva ari cyo tumvise ndashobora kubimubwira. Uyu muntu agiyemwo ntiyari akenewe navemwo biriko bivuga nabi sawa yavuye mu mwihangane kandi mutubabarire niko yavuze ko nashobora kwinjira hanyuma nukuvuga wewe bandanya utanga ubumenyi hama ntugafatire amajambo mabi y'abantu bakubwira kuko abantu turi abantu Imana nayo ni Imana. Mbe page ya Facebook y'akamaro nyako woyikerera gute peace page iyo ariyo yose irabi akamaro bivanye naho n'ukuntu wayikereye n'ivyo bishirako ubu biroroshe. Ikiganiro cy'amapaje na Facebook nzokibategurira ubundi munsi ni ibintu bisaba ubuhinga burebure ko byo nzokoresha kumbure n'amafoto kugira mu byumve neza. Turiko turakubumva neza hari muri ca gihe nera connection umuntu nibaza ko ndabikuko namakuye iyo uwo mukobwa nave ko yavuye ko jewe ni waronka umwanya yari wa mukobwa nyene reka arabaza ibibazo urumva natanze uburenganzira ko umuntu ashaka asaba nkamwinjiza nta kosa yakoze. Mbega account ya Facebook isanzwe irahemba nubwo ivya Facebook bitarashikirwa ubu biroroshe iyo ufise konte ya Facebook irahinduka page bitagoranye na gatoya urumva rero ko nimba page ikereba ihembwa na ya konte nyene igahinduka ihembwa biroroshe cyane inzira ni imwe irahemba nayo hanyuma kora uhezagirwe komera uhezagirwe imbere komera uhezagirwe imbere hawe ni heza mugenzi urakoze Innocent ngenda kumana Juvasi nawe nakwishyuye nizere ko atamuntu nishyuye
Okay, ufise ikibazo rero handi ni kuri WhatsApp canke hanyuma kandi ibibazo sindavyishura byose iyo mbonye badije. Reka ndababwire ndabona hariho akeya 35 mu bantu 100 bari bariko, ariko reka ndababwire ikintu kimwe. Iyo udafashe umwanya wo kumbwira ikibazo cawe, dufate nkaza nko muri WhatsApp nkasanga harimo ka audio nkumva ataco kavuze, nta mwanya wo gucatinga tugira gutya kumva bise abantu benshi nishura, ndayirengana nkigira. Wewe kuvuga ngo urinze ubura umwanya wo kumbwira ikibazo cawe neza ngo ndacumve, Jesse je ndonka umwanya wo kubaza ikibazo cawe kuko je mba ndiko ndakira abantu benshi kandi ko ndaguha n'ibintu by'akamaro. Rero si je noza kurondera ngo ndakwinginga, aho murazandika ngo biti ubwo maci nza kushira ngo ni sawa ngo urinde oya, inimino ndayizi yuko ari abantu mfashe ibintu. Wowe uraza ati biti nitwa naka, nitwa ndaha, ikintu nisiganira aha, nshaka gufasha ibi nimba ari ibyo uraba banzura yo kuri z'iyo video zo kuri YouTube hajya zije muri WhatsApp imbere yawe ushumbwira ngo nararavye video nabonye ibi nageze hana numva birancanze wo mfasha iki nca numva ko waravye video ugomba ubufasha mugabo ibaze ugashunyandikira ngo urumva ngo shaka nyigishe ngo kuntu baca amafaranga kuri YouTube kandi naravyigishije none ugomba ce subira ntangure kuri A0 mpere kuri kimwe ngo urumva ngo bisaba ko shaka video ngo video yarabwa ngo n'abantu 100 ngo bitagenda ivyo sino bishobora ahubwo uraza ukambwira ngo bya bintu batwigisha ivyo ntumvise neza nibi aho nca numva kuri umuntu kaniye ubufasha muguje kumbwira ngo hera A0 umwe sinshobora kubikora. Niyo mpamvu nja kwipaje iriko abantu 200 barenga hanyuma nkababwira ati nkeneye kubigisha iki nkabigishiriza hamwe kugira ngo uwumvise utanyuzwe usubiremo video wihere ku ntango epo entre, ariko kuko nshobora kuba nasimvye ikintu c'ingenzi niyo mpamvu garuka ngaha ukambaza hanyuma nkakwishura mu gihe ndi live cyangwa ukanongera audio yumvikana agufasha. Gira amahoro rero, reka nabashimire nabasezere, time is time, umwanya nateguye uraheze, maze iminota 52 urumva ko nenda tugiye iminota 30, ariko gira amahoro kandi mugira aho mubahwe mwese. Ikibazo kiza gushikirwa ni kuri WhatsApp nimero aho hejuru bye.